En þrátt fyrir þetta ákall ljósálfanna fór svo að lokum að Sölvar yfirbugaði Aðalstein bróður sinn og náði ljósnettinum úr höndum hans. Ljósnöttur Álfheima, nú hann í mínum höndum, hlakkaði honum. Og svo bjóst hann til að kasta hnettinum af öllu afli lengst niður í sortuhelli. Þar myndi ljós Álfheima endanlega kulna og deyja og eftir það myndu allir álfar visna og breytast í dökkáfa. Þá yrðu þau öll þegnar Sölvars súra. En þá var það hún Dídí mannabarn sem stillti sér upp í hellisopinu eins og markmaður. Ég geti það alveg. Ég samt hrætt, en ég geti það alveg, sagði Dídí við sjálfa sig og þegar Sölvar þeytti hnettinum frá sér. Hvað haldið þið? Jú, það er alveg hárrétt. Þá var það hún Dídí sem varði. Hún greip hnöttin og hélt á honum í höndunum. Hugsa eitthvað fallegt, sagði hún. Eitthvað fallegt. Jólin, jólatréð, öll ljósin, pakkin frá afa og ömmu. Já!